Maintenant, je suis prêt. Maintenant, je peux te parler. J'avais besoin de tout l'espace et le temps nécessaires. Et j'avais besoin de bien d'autres choses que tu ne pourras plus m'apporter. Il a fallu que j'accepte d'écrire à nouveau l'histoire, mon histoire. Alors aujourd'hui, j'aimerais te raconter comment j'ai su te dire adieu. C'était une nécessité. Il me fallait partir là où je n'existerais plus aux yeux du monde moderne. Me perdre dans la nature sauvage, où mon esprit troublé pourrait peut-être se purger à la dure. En une seconde, tout s'arrête. C'est le vide de l'autre. Violent, il s'installe et fait comme chez lui. Faire le deuil, c'est prendre une route forcée vers le futur, les pas tournés vers le passé dont on rumine la perte au présent. La nature n'a que faire de nos problèmes. Et c'est bien là le meilleur des soutiens. Elle offre un présent à saisir. Malgré les tempêtes, malgré les orages de l'esprit, sa main est toujours tendue. Mais elle n'est pas que ça. Parfois, dans un moment de faiblesse, on entrevoit le beau. Et quand on l'effleure, tout s'apaise. Au moins un instant. Et ce qui paraissait insurmontable s'avère être simplement là. Sur le chemin de la vie, je discernais parfois un présent léger, loin des écueils d'un adieu que je n'avais jamais voulu. Comme une vie de nuages, visible depuis les ombres d'une faille, dans laquelle je me trouvais depuis toi. All my cards, but I lost. Now I'm drained, and I felt all this time you kept alive. Now I know you'd say life is like a bridge we cross, but I know I'll bring you down. And I'd say words won't make a change for us, but I know I'll bring you down.
Progressivement, le cœur réapprenait la chaleur et chauffait l'âme comme le fait le feu du voyageur. J'ai toujours eu une fascination pour les feux de camp. Hypnotique. Mais ni le feu, ni le ciel ne peuvent empêcher le grand plongeon dans les pensées. Elles reviennent, tourbillonnent, me ramenant au fond de la vallée vers l'être perdu, vers une vie de plénitude qui manque, vers toi, le tout dans le doute le plus abyssal. On y est. Quand on croyait que tout était enfin vivable, c'est là que peur, panique et tristesse se confondent en un tourbillon vertigineux vers le fond. C'est là qu'on lâche prise. Le jour d'après, il y avait une certaine légèreté, presque naïve, comme une envie de poser le sac et de trouver la place dans une nouvelle histoire, en admettant que peut-être il faudrait dire au revoir pour embrasser de nouveau ce que mes yeux ne voyaient plus, le beau dans l'inattendu. J'allais peut-être découvrir à nouveau ce que la vie n'avait jamais cessé de donner derrière l'ombre. Un horizon sur lequel se dessinerait une délivrance. Il était temps de remettre du sens avec un langage nouveau. Il était temps de passer le flambeau et d'oser ce que le deuil interdit, l'audace et la satisfaction d'être vivant. Faire les choses pour ce qu'elles sont, sans en chercher la récompense dans leur finalité, mais bien dans leur réalisation. Après tout, quel meilleur moyen d'honorer les disparus qu'en étant plus que jamais vivants? C'est ce qu'ils auraient voulu pour nous. C'est ce que tu aurais voulu pour moi. Alors regarde, je ne t'ai pas oublié. Mais je me rappelle à nouveau que j'ai le droit d'atteindre des sommets.
Le vent était frais, le soleil généreux. Pourtant, il y avait une dernière épreuve à passer. Celle du non-retour où on officialise ou non sa décision de laisser le vide sur le bas-côté. Et je n'allais pas tarder à être fixé. Il fallait que je sache si j'étais prêt. Et cette fois, le chemin était trop étroit pour que quelqu'un ne m'épaule. J'étais seul, provoquant mes pensées les plus noires en allant au duel, comme on défierait un démon. Merde. T'aurais vraiment bien sûr que si tu vas y arriver, personne. Il va y arriver, moi je crois qu'il y arrivera pas. Un ultime regard vers l'ancien monde, déjà trop loin. Je m'avance vers l'inconnu et lentement me laisse envahir, espérant être prêt à affronter le vide. Non, ça ne marche pas. Je ne sais pas ça. Pense pas. J'ai peur, j'ai froid. Et je sens que je disparais. T'es obligé de mourir, encore une fois. Mes pensées se sont tues. Oh, elles sont encore là, mais je crois qu'elles ont compris que j'avais purgé ma peine. J'avais dû faire le deuil d'une vie passée et accepter qu'avec un nouveau départ, il me faudrait désormais porter sous le bras ce qu'hier encore je portais sur le dos. Il m'a fallu mourir un peu, et puis, sans vraiment m'en rendre compte, renaître dans un monde sans toi. Et puis des fois, j'oublie de te parler. Ne m'en veux pas, c'est juste que je vois le beau. Peut-être que je pourrais me pardonner de ne pas avoir tout dit, de ne pas avoir trouvé les mots qui n'auraient rien changé. Mais même si une partie de moi n'est plus, la nature, qui a horreur du vide, m'a offert l'acceptation. Cette quête
aussi difficile fut-elle, avait pourtant quelque chose de fabuleux. Maintenant, je suis prêt. Maintenant, je peux te parler. J'avais besoin de tout l'espace et le temps nécessaires. Et j'avais besoin de bien d'autres choses que tu ne pourras plus m'apporter. Il a fallu que j'accepte d'écrire à nouveau l'histoire. Mon histoire. Là, ici, maintenant. J'aurais voulu que tu respires cet air une dernière fois avec moi. Mais parce que je t'aime, aujourd'hui j'accepte. J'accepte que tu partes. Parce que l'histoire était belle. Parce qu'il n'y a rien à pardonner. Et qu'il y a tout à vivre.